شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, amma ba'd. Frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pou nou neviem sesion, touzour lor spiritialite Lislam, nou pou fer enn ti rapel konsernan enn laspe ki reprezant mem enn pilie de la spiritialite. Se namaz tahajjud. Dan Koran, nou ena boukou verse kot Allah Taala soulign ki kantite fer namaz tahajjud, se enn aksion ki tre meritwar dan regar Allah Subhanahu wa Taala. Dan Soura Al-Furqan, par exanp, kan Allah pe koz lor kalite de bann serviter de Ar-Rahman, li soulign pou koumanse mem, "Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Bann ki pas zot lanwit dan ibadat pou Allah, dan sijda ek dan qiyam. Toudabor, li bon nou fer konpran ki kan nou dir qiyamul layl, nou kapav dir li an gro an de parti. Sirtou dan kontex de Ramadan, se ki nou ena enn parti ki nou dir namaz tarawi, ki nou fer toutswit apre namaz Isha. E nou ena qiyamul layl, se namaz tahajjud ki rekomande sirtou pou fer li dan dernie tier lanwit. E nou gagn dan enn hadith kot Abu Huraira radiyallahu anhu pe dir ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn inform nou ki kan la dernie tier lanwit arive, Allah Taala, selwi ki beni, selwi ki siblim, selwi ki ranpli ek mazeste, li vinn lor, nou kapav dir, lor premie lesiel, lesiel ki pli pre avek later, e la, Allah Taala limem, li proklame, "Hal min da'in fa astajiba lahu?" Eski ena kikenn ki ena ki dwa afin ki mo kapav reponn li? "Hal min sa'ilin fa a'tiyahu?" Eski ena kikenn ki ena kiksoz pou li demande afin ki mo kapav exos so reket? "Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu?" Eski ena kikenn ki pe rod mo pardon afin ki mo kapav pardonn li? Se enn hadith ki alafwa kler, alafwa li amenn lespwar, li amenn enn santiman de trankilite dan nou leker. Ki kantite Allah Taala, li kontan nou. E anmemtan, li soulign ki kantite sa ler la, se enn ler ki ena so pezan dor, dernie tier lanwit, avan namaz Fajar. Se enn period kot sak minit, sak segonn, sak mini segonn, ena enn valer spesial parski Allah Taala, li koumdir li pe atann avek so trezor gran ouver. Kot la li pe dir, eski ena kikenn ki ena ki dwa afin ki mo kapav reponn li? Ninport ki difikilte nou trouv nou, ninport ki dezir ki nou ena dan nou leker, ki halal, servi sa bann moman tahajjud la, samem ena enn jackpot ladan sa. Nou dan problem, travay pa pe marse, larzan pa ase, mo tifi so fiansay pe kase, mo garson inn pran enn move sime. So solision se kapitaliz lor tahajjud. Kapitaliz dan sa dernie parti lanwit la kot Allah Taala inn ouver, nou kapav dir, laport de so trezor, zis li pe atann kisannla, kisannla ki pe vinn delavan avek so bann reket. Ziska tel pwin ki Allah dir, kisannla ki ena kiksoz pou dimande, afin ki mo kapav donn li. Tou sa ki nou ena kom dezir, kom swe, kom rev, prezant li devan Allah. Allah Taala, li, li pe atann pou li exos nou bann dezir, pou li realiz nou bann swe. E sirtou, sirtou nou pa bliye maghfirat, pardon Allah Subhanahu wa Taala, se dan sa bann moman la sa. E namaz tahajjud, se enn namaz ki ena bann partikilarite. Enn namaz kot pena azann. Muazzin pa donn azan pou tahajjud. Tahajjud, so muazzin, se Allah Taala limem. Se li ki pe fer lapel. E pou reponn a sa lapel la, fode ki, nou kapav dir, fode ki se enn privilez ki Allah donn nou sa. E sirtou, nou pa bliye ki la, nou dan mwa Ramadan, kot pratikman nou tou, alhamdulillah, nou pe fer zefor, nou pe lev dan ler avan namaz Fajar, nou pe fer sehri, e la, se lokazion pou nou kapitaliz lor sa moman la. Nou bizin leve, alhamdulillah, nou lev enn ti 15 minit avan. Nou rod de rakat, de rakat tahajjud, sirtou met lanfaz lor dwa. E la, avek nou kontex ki nou ete, prolonzman konfinnman ziska le 15 me, nou kapav rann nou kont ki nou ena prosenn 15 roza ki nou pou travers dan konfinnman. Sa ki ve dir ki pou gran mazorite parmi nou, nou pa pou al travay, pa pou ena okenn presion, pa pou ena okenn fardo, nou pou pas dan enn peryod plizoumwin relax. Donk, se enn oportinite inik ki nou pe gagne pou kapitaliz lor ibadat. Apre sa, dan lazourne, nou kapav repoze, nou kapav ratrap nou bann somey, me nou kapitaliz lor la. Se enn kado ki Allah pe donn nou. Enn kado ki Allah pe donn nou, pou ki nou esey plan nou prosenn 15 roza avek plis lanfaz lor namaz tahajjud. Nou abitie lev 15 minit, sa fwa la nou fer li vinn 30 minit. Nou abitie leve, nou gagn kat rakat, nou fer enn demars, nou gagn sis. Azout sa ti anplis la. Fer sa zefor. Se sirpase, se sa lespri de Ramadan. Se sirpase sirtou dan ibadat Allah, dan kominion avek Allah, montre, ya Rab, mo ena sa dezir la, mo gagn ti lokazion, ya Rab, mo pa pou kit sa traverse. Mo konn grander sa, nou kapav, mo konn valer sak minit dan lanwit. Donk la, mo kontex pe permet mwa, ya Rab, mo pou kapitaliz lor la. Donk, dan nou planning pou prosenn 15 zour, namaz tahajjud, li bizin okip enn gro plas ladan. Li bizin vinn mem enn priorite. Enn priorite, se kapitaliz lor sa bann moman ki nou pe gagne la. E par rapor a namaz tahajjud, nou pou gagn boukou bann explikasion dan hadith. Par exanp, enn sahaba, Abu Umama, vinn avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou demann li, "Ayyu du'a asma'?" O Profet d'Allah, ki dua ki Allah pli reponn? Profet reponn, qal, "Jawf al-layl al-akhir, wa dubura as-salawat al-maktubat." Profet signal de moman. Enn premie moman ki li souligne, se dua ki fer dan profonder lanwit. Dua ki fer dan dernie parti, al-layl al-akhir, dernie parti lanwit. Sirtou sa, nou kapav dir sa dernie parti dan ler ki nou pe fer sehri. E osi, apre namaz faraz. Apre namaz faraz. Donk, tou sa ki nou ena, nou kapitaliz lor sa de moman la, sirtou dan sa bann mwa de Ramadan la. Enn mwa kot Allah Taala souligne, se ki Allah Taala, li partikilierman atantif a nou dua. E nou ena egalman, o moman ki nou pe fer, pardon, ki nou pe fer iftar, enn rozedar, o moman ki li pe fer iftar, so dua aksepte. Sa bann moman la, nou bizin kapitaliz lor la. E sirtou, nou pa bliye ki nou ouver laport la, ki nou kapav benefisie li. Nou kapav dir ziska lot Ramadan, o Allah, aksepte tou bann dua ki mo pou dimann twa ziska prosin Ramadan. Sa, se enn fason pou ki nou kontign benefisie sa privilez la, nou extend sa privilez la ziska lot Ramadan, inshallah. E par rapor a fason ki fer namaz tahajjud, nou ena parey kot Ibn Omar, li dir ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn explike ki namaz tahajjud dan fason ki fer, salatul layl mathna mathna, se de par de. De par de, e nou terminn par witr. Nou terminn par witr. Donk, nou kapav fer li de plis witr, kat plis witr, sis plis witr, li ale wit plis witr. Donk, se de par de fason ki nou fer namaz tahajjud. Me anmemtan, etan done se enn namaz, nou kapav dir kot la, li dimann plis sa konsantrasion leker, li dimann plis pasion, plis lamour, se ki nou fer de sort ki dan sak roukou, olie ki nou lir trwa, par exanp, trwa tasbih, nou lir sink. Nou kapav lir set. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal A'la. Donk, nou, sirtou nou met lanfaz lor ogmant, lor upgrade kalite de nou namaz, e egalman avek enn latansion spesial, avek plis khushu, plis partisipasion leker dan nou namaz. E nou pou trouv ki, par exanp, par rapor a namaz tahajjud mem, kot la, Hasan al-Basri rahimahullah, Kan la, bann dimoun poz kestion, kifer nou trouve, nou remarke ki bann ki fer namaz tahajjud, zot vizaz li toultan briye, ena limier lor zot vizaz. Sa ki Hasan al-Basri reponn, li dir, se ki sa bann dimoun la, zot inn swazir pou dibout dan lasolitid avek Ar-Rahman. Zot inn swazir pou dibout dan lanwit, dan lasolitid avek Ar-Rahman, e Ar-Rahman abiy zot avek so nour. Ar-Rahman, Allah Taala, li abiy sa bann dimoun la avek zot nour. E nou pou trouv ki fer namaz tahajjud, se enn, koumsi dire, se enn kado ki bann ki konpran laspiritialite, tou bann ki reprezant bann referans pou nou, ki li swa Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba ki ti avek li, bann ki vinn toutswit apre li parmi bann tabi'in, zot ti met enn lanfaz, nou kapav dir, extraordiner lor namaz tahajjud. Ziska tel pwin ki kan enn kikenn perdi namaz tahajjud, rat namaz tahajjud, li plore pandan tou long lazourne. Kan bann dir, ki te arive, to'nn rat namaz tahajjud, pa grav, to'nn dormi, me dime to refer li. Pou zot, perdi namaz tahajjud, se koumsi dire Allah Taala inn priv zot, ouswa inn retir zot dan sa rezis VIP ki li, li ena, ki li swazir sa bann la pou dibout dan profonder lanwit pou koz avek li. Se enn privilez sa. E nou gard antet enn kiksoz ki namaz tahajjud, nou pa kapav fer sa kan nou anvi. Se enn privilez ki Allah donn a bann ki li swazir pou vinn koz avek li. Dan lanwit, ena boukou dimoun ki travay aswar, boukou dimoun ki travay dan lanwit. Nou ena infirmie, nou ena medsin, nou ena polisie, nou ena dimoun dan boulanze, gardien. Me konbien dimoun ki gagn privilez pou fer namaz tahajjud? Se enn kado ki Allah Taala swazir pou li done. E nou, nou bizin lite pou gagn sa kado la. Nou bizin montre, Ya Rab, nou swaf, Ya Rab, nou swaf to lamour, nou swaf to privilez, nou swaf ki to kont nou parmi bann ki to pou swazir pou dibout dan lanwit kan la pei an antie pe dormi, pou vinn fer to zikr, pou vinn fer to hamd, pou vinn koz avek twa. E nou gagn bann hadith, boukou hadith konsernan namaz tahajjud. An partikilie, nou ena enn ki nou kapav dir ki dimann enn latansion spesial. Kan la Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها، فإن أبى نضحت في وجهه الماء." Ki Allah beni sa madam ki li leve aswar pou fer namaz tahajjud, li fer namaz, answit li lev so misie. E kan la, so misie, si so misie refize, li mouy so lame e li aroz delo lor vizaz so misie pou lev li pou tahajjud. Se enn hadith ki partikilierman edifian. Edifian sirtou pou nou dan nou kontex, kot malerezman nou, nou krwar ki ibadat se zis pou misie. Madam so Ramadan, se travers li avek kaltioul dan lame drwat ek belna dan lame gos. Non. Tou dan Lislam montre nou ki ibadat Allah, li konserne par misie e mem kantite par madam. Fer namaz tarawi konsern misie dan mem kantite ki li konsern madam. Fer namaz tahajjud, li konsern misie parey kouma li konsern madam dan mem kantite. E isi, sirtou, li pe montre nou ki se madam la ki pran linisiativ. Se li ki fer zefor pou lev avan e se li ki lev so misie. Se enn hadith ki donn nou anmemtan sa apersi de koup ideal dan Lislam. Se sa koup ki enn siport lot, enn konsolid lot, sirtou dan ladorasion Allah. Kot kan la enn, nou kapav dir, afebli, lot la fer li rapel. Kan enn bliye, madam la revinn pou relev li. Se sa, kot la ena sa sipor mitiel dan ladorasion Allah, dan rod lamour Allah. E sa, li bizin, sirtou dan lane 2020, fer nou konpran ki kom misie, nou zefor, sirtou dan sa mwa Ramadan la, se diminie nou bann exizans, diminie nou bann gou extravagan, diminie bann fardo ki nou met lor nou madam, si kapav donn li koudme dan lakwizinn, pou permet li, pou permet sa madam la, li osi konsantre dan ibadat, li osi fer so namaz tarawi dan lakaz, li osi li fer zefor pou leve namaz tahajjud avan sehri. E nou gagn enn lot hadith kot Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam souligne, "إذا أيقظ الرجل أهله من الليل Kan ena enn misie, li lev so fami dan lanwit, وصليا أو صلى ركعتين جميعا, e la zot fer namaz, mem de rakat ansam, كتب في الذاكرين والذاكرات. Allah pou anrezistre zot kom bann zakirin ek bann zakirat. Komie rakat? Mem de rakat. Dan sa hadis la, ena de kiksoz ki souligne. Enn, se ki sa konsiderasion an fami, misie la lev so fami, vedir lev so madam, lev so garson, so tifi, zot tou leve, fer namaz tahajjud, mem de rakat si zot fer, de rakat, Allah Taala pou rekonet zot kom bann zakirin wa zakirat. E par rapor a zakirin wa zakirat, enn lexanp nou gagn li dan soura Ahzab, kot Allah Taala donn zot degre, kan Allah fer konpran, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Bann ki mazinn Allah boukou, e bann madam ki mazinn Allah boukou, Allah Taala inn rezerv pou zot so magfirat, so pardon e enn siper zoli kado. وأجرا عظيما, enn siper gran kado ki Allah inn rezerve pou bann ki li rekonet zot kom zakirin wa zakirat. E dan sa kontex la, bann ki omwin fer de rakat namaz tahajjud. E sa, se enn kado. E sirtou pou nou, pou nou redir, se ki la, Ramadan pe donn nou sa privilez la ki nou pa gagn toultan, kapitaliz lor la, nou fer sa ti zefor anplis la. E pou termine, nou gagn enn hadis ki li rezim, nou kapav dir, laspiritialite mizilmann dan enn fason inkrwayab ki zis Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kapav fer sa. Hadis la raporte par Abdullah ibn Salam. Li, partikilarite, se ti enn rabin zwif. E li rapel, li pou raport kontex dan ki, enn hadis ki trouv dan Tirmizi ek Ahmad, dan ki kontex li pou aprann sa mesaz la. Li dir, kan la Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn dan Madina, bann dimoun al get li, e mwa osi, mo'nn ale, mo'nn al rod get Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E so premie linpresion, so premie linpresion, enn rabin zwif ki pe koze la. Par laswit, li pou vinn rant dan din, Abdullah ibn Salam, radiyallahu anhu, li pou vinn enn sahaba, enn konpagnon Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, kan mo'nn ale, mo premie kontak, zis mo'nn get vizaz Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo'nn konvinki ki sa, se pa vizaz enn inposter sa. Zis par laspiritialite ki degaze par sa vizaz, par sa nour, sa limier ki ena lor vizaz beni de Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, deza, li'nn fini konkerir leker Abdullah ibn Salam. E par laswit, mo'nn tann Profet dir sa, e li pou resit sa ki li tann Profet dir, se sa ki konsern nou hadis. Donk, يا أيها الناس, o bann dimoun, أفشوا السلام, fann salam, وأطعموا الطعام, donn manze, وصلوا الأرحام, mintenir bann relasion familial, وصلوا بالليل والناس نيام, e fer namaz dan lanwit kan dimoun pe dormi, تدخلوا الجنة بسلام, zot pou rant dan paradi avek lape. Enn hadis ki montre nou sink kiksoz ki reprezant, ki rezim dan enn fason vreman, nou kapav dir, zoli, inkrwayableman zoli, tou laspiritialite mizilmann. O bann dimoun, أفشوا السلام, fann lape, fann salam. Salam an limem, se dan so expresion pli sinp, assalamu alaykum, me vinn bann dimoun ki kot zot traverse, zot amenn lape. Zot met dimoun alez, zot pa anbaras dimoun, zot pa fer dimoun tourdi, zot pa maltret dimoun. Kot zot pase, zot amenn enn lapezman, zot amenn latrankilite par zot prezans, par zot sourir, par zot parol, mem par zot silans, par zot regar, li met dimoun alez, li fer dimoun santi zot konfortab. أفشوا السلام. وأطعموا الطعام. Donn manze. Donn manze. Profet pa spesifie donn manze bann pov, non. Donn manze tou. Tou vedir donn manze dimoun ris, donn manze dimoun pov, donn manze mizilman, donn manze indou, donn manze kretien, donn manze tamil, donn manze imin, donn manze poul, donn manze sat, donn manze kabri, donn manze an limem, se enn aksion nob dan regar Allah subhanahu wa ta'ala. E nou, dan Ramadan ki nou pe viv enn deziem dan sa klima de konfinnman kot nou ete, sa aksion donn manze la, li pran tou so, nou kapav dir, tou so linportans. Nou ena enn vwazin akote, nou kwi enn tipe gato pou iftar, pa bliye, de tan a ot, tap laport vwazin, travers baraz, kit enn ti soukoup avek de trwa samousa, avek de trwa pate. Donn mwa osi, donn tantinn la, donn kala la, lakoz Allah. Se enn gran aksion sa. Sirtou, sirtou kan nou pe fer sa dan Ramadan, e lobzektif se plezir Allah. Kouma Allah soulign dan Koran, "Innama nut'imukum liwajhillah." Tre sertennman, nou pe nouri zot pou lakoz Allah, pou lamour Allah. "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Nou pa atann de zot ni rekonpans, ni remersiman. Li pa dan nou kiltir ki kan nou pou fer enn bon aksion, bizin tir foto, met lor Facebook, gete konbien like ou gagne. Sa li pa dan nou kiltir sa. Dan lanonima, dan ladiskresion, zis pou fer Allah plezir, se ki donn dimoun manze. Kan nou pe done, mem nou vwazin enn miltimilioner, nou kwi enn bon manze dan Ramadan, e mem andeor Ramadan, right? E nou kone ki parfin nou kalia, parfin nou briani, inn fer gidi-gidi zot nene pandan tou long lazourne, me trouv mwayin, pran enn pla, avoy kot nou vwazin. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so lakaz, kot la, nou redir enn lakaz kot pandan 2 mwa, Aisha radiyallahu anha dir, foye mem pa alime. Pa ti ena nanye, ki ti pe reste, ti pe viv lor tam ek dat. Li gagn pou dir so madam, kan to pe kwi manze, kan to pe fer enn bouyon, vid inpe delo anplis. Kan to pe kwi enn kari, vid inpe delo anplis e donn sa lasos la nou vwazin. Bann, mem kan pena, fer manze la, kanmem li gagn enn tipe dilo galoupe, enn tipe lasos, enn tipe, nou dir inpe dilo kanal, pa fer nanye, me trouv sa mwayin atraver nou manze pou nou donn a nou vwazin, ki li mizilman, ki li indou, ki li kretien, donn li enn ti bol bouyon. Se sa nou kiltir, se sa nou mesaz. At'imu at-ta'am, wa silul arham, mintenir bann lien de parante, mintenir lien familial, sirtou dan sa peryod kot dimoun strese, dimoun angwase, dimoun dan konfinnman, dimoun pa pe kapav sorti, pa bliye nou bann fami ki tousel, enn tiatia ki so madam inn fini mor, li tousel, pa bliye detanzaot fer enn ti call telefonn. Nou ena enn kala ki nou kone, ki li abit tousel, so bann garson alexteryer, so misie inn fini mor, pa souzestim sa call telefonn la. Li amenn gro, li ena gro lefe lor leker dimoun sa. Wa silul arham, mintenir bann lien de parante, wa sallu bil layl wan nasu niyam, e fer namaz dan lanwit kan dimoun pe dormi, se namaz tahajjud. Tadkhulul jannata bi salam, zot pou rant dan paradi avek lape. Nou dimann dwa ki Allah fer ki sa ti rapel la, li vinn benefik pou mwa mem e pou nou tou ki isi, e ki Allah ta permet nou dan sa gran mwa Ramadan la, ki nou kapav rod sa, Allah donn nou sa privilez pou rant an kominion avek li, sirtou dan sa bann moman kot sak segonn, sak minit kont boukou, e ki Allah ta aksepte nou bann dwa, e Allah ta kont nou parmi bann zakirin wa zakirat. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.